Patup wiri ade pasandre iri sarae, muatanga rirapange, empat tarte iri warie, muale papigau ripobiasange. Artinya, sendikan kepada adat, sendikan kepada syariat Islam. Perhatikan keadaan masyarakat, tertibkan menurut aturan, bandingkan dengan kebiasaan-kebiasaan. Apa isewa-sewa solangi wiwanwai, sewa ni ngoai, napade isiri maduanna gau mawatangi, palajangi asisaro mase-mase di dalam panua. Matelunna cekoi, petui lolona to masempul loloi. Maapana, mabele peru belawi gau tonga-tonga ngeri wanwai. Na iya ngoi riala modala, sapuri palu capakna. Na iya cekoriala modala, sukara walukna. Na iya lempu eriala modala, atuang walukna. Alam peresu nge capakna. Na iya gau sitina jeriala modala, ceni walukna. Na dimunriwi deceng, na capaki asalamakeng. Artinya, ada 4 hal yang dapat merusak negara. Pertama, keserakahan menghilangkan rasa malu. Kedua, kekerasan melenyapkan perasaan kasih mengasihi di dalam suatu negara. Ketiga, kecurangan memutuskan hubungan kekeluargaan. Keempat, tega hati menjauhkan perbuatan benar di dalam suatu negara. Kalau keserakahan dijadikan modal, semuanya akan lepas. Kalau kecurangan dijadikan modal, kesulitan akibatnya. Kalau kejujuran dijadikan modal, kebahagiaan akibatnya dan panjang umur akhirnya. Dan kalau kepantasan dijadikan modal, kecemerlangan dan kebaikan akibatnya dan diakhiri dengan keselamatan. Ajak lalu memocai ripakainge, agang kauliannya sa mengkalinga pengajae, apa nak ko tamaelo no mengkalinga pengajak madeceng, iko natutaw natanroy-tanroy malaika. Ajak mo masiri ati ripadamu tau, betuan na ajak mo baciwitawe ajak to mempurwi tololongangi deceng, apa masolak ko tu letu ritorimun rimmo. Telu sewa-sewa tempat ding riata peri. Sewa ni anu teman nesai. Maduanna karebai. Matelunna kapang atie. Artinya, ada hal yang tak boleh langsung dipercaya. Pertama, berita yang belum terbukti kebenarannya. Kedua, kabar selintingan atau isu. Ketiga, perkiraan sendiri atau prasangka.